Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwanchumo wa bw'Ensoko TV, karibu sana naenda sensemega ya kabere enkwana ya veno butuko bwale runa twachika gukorira eira tunako batogosanga kurubono wika omweri asogosanga amange oburai bwa siasa na yo agenda ta sensemo ya magendero kurwa sorongorwa gusi asobotuko bwale ro turachi gosanga nere mushimiwa James Kimoni oyoro kiriganga yego chekoriye kergo kibo governor se county yatumanyina ari ya bere gakwenekyo kurwa se chinsemecho na boigo kikirete hakanyara ko bakago twara ekerengerie kega chekoro kwa Clinton Ndigi entrago sanga nintu asensemo yemitandao Facebook na YouTube twasore live ni namba itu esimi era se screen ya gonto chikoigorera chisimi herinde tonyara ko batokuiwo nae kurwa sensemo ya gobuno mwananchi ande mono kurwa sensemo ya gusi ndiriri ibikora tware ase omweshimiwa obotuko bwalero karibu sana mheshimiwa bia mono so sanga nintu mono Brian no mono so kongane ko ngali bageri yo goikaga itanga ni kwira libageri ngakenya saimbia mono atoiro bo moyo goikaga na inde ngakere station ino ya Ensoko TV bia mono so kongali bageri okwanera abantu baito chingongo ao bari ime ya Nyamira ni bari ime ya Majemumbu iziko ya Kenya asoboke njiri daliana ni njine James Ngarakamon ni ndo mwana ya moli wiru ali Nyamira asekenyoro ya Kegogi kirime kia ese sublocation ya Mongolis yere ime ya West Mogrango constituency no ngine tayali ndwete ngaende skuru ngokorande gasi ya serikali ya igoro asentende special projects ya serikali ya Kenya nande ngokorande biashara byane kibinafsi Kenya se county kada cha Kenya naende nincho yo moli inde omwansirizwe w'ekyombe ya Kimoni Education Foundation iria berige gusira abana baite binyoro aho samana ikibasari na samana yo kwenda ko ikibasari cyo kubaira chiskuru batali kwenyara naende ase komenta use baito na kubaimba wa asamana talent ya sports na bintu binde biri konyarekana mentorship program so konyara ko bakwanera naende debe inje ne wetere kyombeki na ekansia ma philanthropies ngokonyanda abantu baminto na temiro konya chikanisa chitu cha Nyamira echia Catholic echia SDA echia Lutheran echia Pentecostal na chinde chiri chiroro ingo kole binde bikiagera no ni enjoy o me professional ya merwete Nyamira na banyamira na wankineti na kingo korere binde so ntubata mange turache gusangase ukura bakari bambya mona soko ase faide mwanchu murigeria nera manye ngorende to gusangana rugo tukubwarero kwatwera sira mange korende gatura so kumurekera hari agendere na kwani kwase amatuka bwangu kwa mention note ndotegati ye chi special project ase serikali ne karato kwanda orogongo bagusi engana neri arateri berera kurwa se county ya Nyamira ntubwente gutware gitange kiereri yekereresi ari bwente bita se county ya bara babere bakure birengeri au at least nora ase serikali note ndete magendro au murubirio iga we egetange kiereri gwete county Nyamira ngakya kwa yoigure bado ni mwata matumaini na umwa umutinyo lyo era ngorenga jwiki bere isato chaire na kone to yo mumutene weke kera ngakitereka abande to benda koboro ono gere phase 1 of the project esabagwita baligie se na ine lyo chagwita na ndabamanye mbantu ko bwate megondo ya bororo ni bintu byabo biroro omanye ne ke serikali uja kubakana ese planeli parabale lero sirire ni ese laini uja gwita asinali gwita asini ni Nyamira lakini uko gani kwa nena endi na tebiro wirubire gwetera viongozi bitu bibwenda kukwana ne serikali ito direct na utwaga ne Nyamira nyone station yenene asi mono na se ina ikongali ndeba no ne elaini gweta yo kaenda uchi Kisumu to tigega gali na lira nyale gotokonya magendro
igo ngona kuwasiliana tuli ne serikali yaitu nero ntobwata matumaini manene totogerere egerera ini iri chinju wake enyane gocha eso Nyamira yake ne taso Nyamira itaunda kinebe yasoire ime mono ase ikonge santo itu bara bakuru Nairobi batenena station ero enene abantu baranyare ko bakora biashara asa abantu bakuruzwa baranyare bakoragera hoteli cyitu nyoji turabe koro asa abantu itu baranyare bari bako import materials korusku chinse cyamubo zigo cyakuru nyanja ocean Mombasa cyaba cyukolentu aliko urahisi na watu tutaito gutumie gitengo kali usafiri ka bolibororo west yard twanyora nangu ikatole Nyamira bwangu na ndeto yotaito kwenda wao na bakonyara ko link nature line transport ngao which is igo serikali trasieka ndugenete chingwana chiri chigendete nduje twaegulio alio konyora igitwekenene Nyamira ayunga kera chi gwikranirwa kera tokurwa sengana yunga kera chonya ka gwikirwa sengen choro ngorwa gusi abange bagotanga rwaro kandire ndubwatirio girimo nande enseme yinge teriko ko boka serikali abantu batere enseme iri kwa mire serikali andake ngochere yatwara less bargaining power okorenginga chinkwane chiwatari chigendrete norongorwa gusi nduraro kanase ubonge ko boka serikali abono nechiko twara bargaining power ndogote banoro kongoro ne serikali ya Kenya ntolime kiagera ndubwata abantu bakora civil service bale serikali me ndubwata bana siasa baitu bachorero bale se National Assembly yere parliament ndubwate biongozi bito angesita bichorero kuru bago bale national level ndubwate CEO yito yere gavana ni timu yaye eye bwate directoring ne serikali yito ndubwate ese serikali ya Kenya ne bana gekorokana na iskotole you are part and parcel of the government because we do pay taxes gomundo de yora de na ndogo tegerero gendo kero nyegenete gendo wendo kworo kinogo sa obomo na Nyamira ababunge baito gavana yaito ne timu yaye bagende kiara nto abafanyikazi be serikali ibintu biro tutanyale we deal with policy issues yogo barosi policy tuachirere serikali kare serikali yaro rinambu yajire yachikolera wose yateba chinju wake kimano kolegasi lakini amana ko implement project chambaro wali watendenete kabisa baada na ki bunge wetiga chibasito gejinganaiga nyone chibasiru wese chigo sabukoro mumbu egere tunyale gokora umupango liko kwa chese cyane igo nale ko irali bageri nsaba barayi baito ababunge baito bane na gavana yaito banyale ko tema wikali naende na barayi mu professionals wali bande tororo ne serikali ya Kenya tuikali tukwanero murayi wensa I think na bago totegera naende na bakumenya tutagete ni tutwale cyane ego itali Nyamira erewe wikete Nyamira ni tutorokana ntole part of this development ya Kenya iyo tali na ntuli serikali ntole serikali me kera no constitution ya Kenya wadana ki aba akiwa kwa krete chukura na wale bata wa krete na bantu ba kwira na wonsi byobaga na nditindara his excellency yogo tebana ki openera ino koba wose abantu bamido bakarigete nyombe natakonyara gukora magendero gusi ina bono ababunge baita bange they have been saying they are part of this government and they are part of the government inanyegendete and the board ba kole serikali negasenero igo ondete bwende korana bagusi ntuli yamo gusi Nyamira ntuli ese serikali ya Kenya kiagera na otule nkorutole bango ababunge baito mbarali bago to represent ese bunge ababunge baito ngwikera waromurayo ito women reputation ya muri ore one of the aspirants ore renga tukobole kuri kubwa Nyamira otate biroire na bali nyombeli ime gavana yitungo kwanera nomurayo wense ingitorasi ore ndo kumweresera bakumubuita bakumugeruna ki nyore ntuli chukwiwanana ngekiye ba tubanga na baraya banateba we mukina professional bali turuweti Nyamira nidio gero ko na ta na ki ibirengere bitu na bibiriga ingigeko gero tutagete ebeiga abone geko rango kuboria sengencho gwikiremo twari kwariga ni murubiriga we understand na enkori kyorekero kyo gavana tinamanya busigo wa chenchiri ebirengere mutaraikira go choro bari mukurigia ebiruko no wa the professionals na bari moro kiriganga yokora
have you tried go chamo wasemi oborai bori borororo to achieve that ase ngincha bange baba bari baorokirie kirenga gyukora bagotaka bara ekero baikire oborai bose banyore kero gokeri. Have you tried go advise go ba part of you go pushing atobamo tonyora magendra iga? Mbia mono ase oyo ori ontegereire oyo ndorire no oyo nyure for the last 3 to 4 years imiaka etatene. Ninjo yo mona biriki ngoteba obo mubwamwa nyagetinge gwika bobe maintained egere nintu tuyale togosiku. Ninjo yo muri na atenile chi forum boire Nyamira County whatever eliogiye chisegirisire totualenga kiyo gukora magendero. And I'm happy abantu bande bantegereire bono iga baigwananire kwateba bali barole meka eji project chiri na kwara CEO yito njambera na ba MCA baye kwateba bareme chi project chiri chitraera chikoru. Ninjo yo mo na biriki ngoteba ababunge boito ne team elie executive yetu ya Nyamira elie tenede county yetu na bali baroro national leaders bali ababunge na bali bandu babere bonsi bibachamo tukwanerio gelimo. Ninjo yo mo na biriki ngoteba kerase oita nayo wikaba Nyamira bali turueto ororo ne bana ngo jikubori tole chikura rendo lengeto jikubori chikura ngona watenda ki leadership ya Nyamira wiki ye kiani yake erente on board eza mipango yabo professional bari Nyamira bari tubwate gintu turakonya wichese account yitu na kwanire ibwire and amapi na ndi niro mugoko ndo chamana ibintu binde na kwanire byabere biko byasore bokoreka bokorokana igo ndola debenkeri inje I've been very staunch umuntu bwato era inia ya mwana ki obo mubwito mwanya gitinge na burata kwa tonyora magenda obo mubwito na Nyamira gutigerio gi na kurata konya tonyora magendro obo mubwito totalikoli chinyomba chiruete na chichiragira Nyamira tuikaranza mu tukwana tokora magendra amagendro ebi abana bamito gakana abikorire na nda buyo nyugure naende ikine kimoni atene na ki oborai witu bondu bwabero bubosoko oborai witu bondu bwabere mbulu kuligereri amagana abananchi bategeta toko ya abananchi osamagana ya abananchi na kiki esababe ya matogo teberana ntutegete tunyore suti enya osabare ya Nyamira bararengereri abananchi ritangane ilya kabere ilya gatatu bakaikumi batarere enta bosiga igari igo nanje nge buribaga nande nyende jasa nero kurugura ina na tebire nabongo tema kolenta obomo na maskanisa Nyamira nabongo tema kolenta Nyamira babe part of the government ya Nyamira nabongo tema okora magendra sechi ward Johnson bya Nyamira dali yesi nduete nabongo tema kotegera Nyamira nsoka limba kwanere ndagire na baruma yo bakongo bagwate ninje nalinda amena ki inkayingo chakera otatuwa bakongo babwate ase kwerere buyana bogo koremere bigo konyore kerogo account ya Nyamira yatwaro muchanda matukabwango iga ntu atwara bokongo ase assembly tukanya cha assembly chirebire ntu akotwara muchanda impeachment chiaba back to back keremero bire yonsi ekone kiwa engineer Kimoni okoboko kwa onga ikwenge ase ukwate bamwa kwa bere go call for this I don't know it republic go back roli simya bare uno mukavana ngukwando nere kereme chande iga yari kwene kiwe account ya Nyamira engineer ngaikwenge ngaina renge ndo basemba what to advise kereme chande ya yembo ruwe ina nate bire imiaka nge ene tano ya elire Nyamira ugo bokongo abeiro rebiongosi berito achorete abarai bali baroro mono tokoroka county executive members na county members of county MCAs bali baroro uligiri ne county executive team yae uligiri na babu na barai baita babunge na bali bakora oversight bali senator na ne women rep so kulingana n'ibintu byabere myaka iri kwara eliogi neri nyingi ri ale ngorro eliogi ni ale gochaiga kero umuntu atagete litangani tatagete gotagerro ndakori byobone obonene iri akabere no banyakere twale gochiku kwende meyege menene serikali ya igoro mu nene bwenza atagete gotorora intuntu abachire tole ababunge bagete bagenda kibya
nonye kiongozi itu yo tenete Nyamira nera ale kwenda njara ya eri ya lo to busuku sa murai wense ndaki abanta ba nyombo bwati obo nimba mali ya Kenya ba tendendere abago sinyo kolegasi incho musimo mono yo ntegereta nando nyure litangane incho yo muri na tenete na it is in the public domain ngateba oyo le birugo inenga kibono tubuta bwento gukora siasa tiga tuikerani babarai bali bekerani chira chiri baeta abanyamira ni enjera yuko barera ni chi bara bali bekerani chira chino gochama na gukwana erio gerimo bone gana roche baigwana ni batebire ngokora bali gasi yuko gakyo ko gukwana ngoyoro eri yakabere eri impeachment yo mweli yakoru esa abantu bonsi bibaye Nyamira barai ba abantu batedo betere merango ya konyole birugo byo ko bogabana Nyamira injo yo mona tenete Mubamba Nyamonyo ingatebe gavana tige kule gasi yaye kegera matuko tayo na nduju kuna korwana amatuko na make nduju gukora na ndi kura chinde kela last time gavana eli alengo kwaro jina ya cheto yonda kagwateranjera no yonda kagwateranjera ntuana konyora kiri ali na Nyamira wechore iro muraya tetenega gavana eye kogera no obo kolwe gasi abo bokongo kera umonde keroso ite kerote tairu utaligeti mono na bora bena torochi ngyo mento ko bintu gete ncheso ko gokora kwane na te bote na ki tiga barai bali baiwanana na nenga te tiga turangeri professional no into tuju totegere indo bako na ndo to gata no church leaders and opinion leaders baru ite Nyamira na baru tiga bacha to bakonye birengarali ba chamo so I want to see so gokora como kwane ngororo naki wali na kwane to baire ngora baire ngora ndoche baigwana nere egento kero kinda ya magosaro ono kuiwana komba to kuiwana chinsa chia edire batanyali wikirani chira chabo Nyamira yito bono bado na boruchi nyomba chito ntoranyora mache inyakitali chito nchiranyora mariogo ebisima tu akunyete Nyamira nge machuodi chito biribiro biarose tu bado mbira lenda maji nyomba chito ozo kuligeli mono bado insecurity ya vile nene na boruche insecurity nene Nyamira lakini amapi na chusi gana roche morayo ito nere na chitale akwanera regional county commissioner tenete region yali ito mbabe getemika kati yo gotanga mangana yo gosiria mangana insecurity wita mangana konywa marua mangana ya drugs na substance abuse ninjere yoko tenendera ebintu ebioski biko ni amaru na bintu binde chi awao egere batolimbika kati ya megero tolenda usarama Nyamira igo ni barabara jitu noro chichiro chio chavero bokongo no etu aguri te bikarakta toro chebano njira koru ni mbra tu itena vero bokongo ire melibitu gati ko ire chiro ko kena bado abana baitu no e baseli jialenge chi county rero njiri koru abana baitu no bare iskali mbali kwenda skuru na bono wedere kombe kiana na konyera abana nge I'm seeing pras. Wala kwenda school. Kubiga ningi gutena mwana abana bachite university. Na irene bakansa bono jokonya abana bali beke wange kiya grade 10. Kiegera o maena abantu baitu basinyire ko bali babwenda okara mwana ya gutena mwana gusira abana baitu baombiri bachire bakirire ibintu bitali gokorekana n'ibindi bimono bigo cheseri ogirire esabo mu botali asuburai botali obokurmi boro ibirenge bire binga kwarone bakanoe ward bank ya turusiri project zogenda ko koregasi esa bano bito wendo kuli kuna baro bakoregasi ibindi byonse pia bere sauli obotinire lyobobe woboru tubole Nyamira ndo buno butogote bana ki abantu baminto mwale wanja ani mosabenya Simon mwale gotema umurayo ndo munga urale ndinjire ngao umurayi mane chene engineer kemon umurayo talenge mwana mangi ukulie besa nagieko garango kuboria kiro aigonsia kwani kiwa na ekiro rase kwarorenga ase muchando no rase gete kirenge kyao gyokuri oburai
is it out of conviction wasina abantu ba megeti akata sikol ba gotenga umuchando berega ntukuganeti wasina kwarenga sigitokara ya ibintu byasarikire asengenja sore watane miremore okarange ibintu byasarikire no bwente kwebeka asoko ene kya korenta ama onchoria soro cho muchando mbiye muno igintu ndatembere na tembera ukorera cia Kenya senairo amachukumu yotenere ebintu konyaranda okorabia na wono ntebe nara korera Mandera ali na korera koboko kwana ngorokana kuri Machakos ali na korera Mabina korera Turkana na korera angichi county yonsi bina tembera okorera cia lingo te ngeru amachukumu ngo ngore na changire no ngo tichi sheria chinde cha Kenya chuzikanta na maana ya megondo na maana projects na ownership of properties musamali abantu ebirengere byo ko buri bugabana tali njente betenje bigana ko bundi bugabana twabiri to ko iskali twari chikaunti chiri chalengenze chikogendera ukwire na nkanyamira kwanyora kende nkeyo nanguna kwenda ka abantu abange bachire no bikorwe binyorali na ndemo tabachi ward chi constituency chitu inye bawandi umwana ominto ali esukwa belire ntrochu wakorera ebinto kwali gocha tubwaterane naye toteme usentolente nyamira echake raini ndonge yokora magendero igo gendo gote ya ndo baminto amangani ino chinkwana chino onkwana mwankwanire ninye genete naende ngochande nite totokolega asinino togamba monto gambiru nabanyamira igo abantu banyamire gento batete ne manager egento batete ne mabariko bankwanire ingiche ngolega asana warabo ngikera gakini nyange tete ko bategera wanjiranire nande ndiyo go soira bugabana ngo tenande yondo ground yondo jinando yotegeneti yotete batete ko tenane yaro kolengere rwoigo lakini ese bono igerete umanyamiro tegeta magendero umanyamiro we somebody values ugumabwa na magendera ya bana bayitegesa kwege kekiri nyamira ebirengere byabe binge mbere se injini yakemoni abantu abange no tale mutani nyamira no kuna ki twensi pindoro naenda abande bagendera gocha naende kuna batatiga bache twensi pitulikere likutobe kwera tiri na abana inchi erebe chorera abaraye abare abonsi pitororo nyaro chintole bwensi pi mwana itonaro chikubulu ekroge kenena abande baroro chigurupu chinde abare bande baroro baratege go kwabera ali njeragete enzo deneke abanyamira bateta mabariko na batebere umwana itonya to kumusira tigato musire lakini ondeta jutale resuti yaye na takabo murewa abantu baito igo kero mondeli gele kero kya kulingana ne chinguru kyaye amakoraye historia yaye umuntu tumaite naki uyu no muntu gocha gotatu abako ngubure nyami naki gingota ya nanje 1 di nchina tale ebinyoru byose bya nyamira kuchakera nyamaiya kuchakera bokeira kuchakera magwawa chiwodi chiri 20 na wone wiki nale ngoro ngwando uche wiki ili nale nge bokeira wiki ili ndi nale nge kerenyo wiki ili ndi nale nge nyanshongo wiki ndi nale nge size wiki ndi nale nge bogichora ingendo gutale ibintu ndete komana ki obo kumwa abantu bubwate ninki ingi kibendo gutuguchi bakora na barabo nari buna watabire chinga kiche wikase njabara ina bange moro kiri ekerenga abana nchimba chikurigeria chi manifesto chiri mubwate ni track record naro mwikiranire sengencho bachikoboye na novora yo babo naro ratake koboria sengencho siasa chensi ya Kenya no mwete buna chire muntu natake komanyanga no bwate serengia no murayo muyore korende company kibose ngekundi kyayo we associate na kyo undana ratake komanya no bwate kwendengera lakini chinkwana nchire chabaire chikosoka kurugusi amatukabu angoiga mbali babiri bagotebanga ayonye tori no yo minto toyo ayonye kole sayo ayebuno engineer James kwa identify ile egari asingenje no mede sia tsense Kenya ko tuare egari no bomo boribo chugo suma se ganga yabo igendo na debeneke abana inji banyamira bali mwankwana mwenda to ngonde internet rugeke nanjira ngute nande chikura nane ngute nande naenda abantu baminte engane limwe ate bato tobe nyombe ya mwanya getinge naende ninje na ate bato tobe nyombe na kwane no inje bwire inje na onde mwanya getinge ime eke kinate berondo bwensho gocha
tigaje rarende buruburu agania wananchi boka batochore tari nacho ruitere no kwa kama ite kemuni na bona nero komwekero ore yundu abakorete 2022 bogatuita tugwata bara ibo 10 abandi batametino enda bagokora ese chikaunti cheito ande yoroka ni wasuwasi kulingana na matamushi abo kulingana na makora abo kulingana na chingendo chabo mboma itino enda ba chore tugoko okora ikinde kimotebera nje na onde nyumba ya Mwanyagitinge no yo nyuwete Mwanyagitinge bila ki ninje naende nije narengo motanga ni kabisa naende ni nyumba ya nendo ose tugo chake roro Mwanyagitinge ne rio mheshimiwa Mwanyagitinge ne eso mwana itale na watu wensi bitoko tenena ibyama na bibera be tofauti asimyo nyawo ite byama no last time biregenda kama ali twensi bina otole lakini for clarity na kutana kwenda kando injama senior member of Jubilee Party no member bandi na banyora Jubilee ngira no mutete nkwana abana ba minto I'm a senior member of Jubilee Party and I don't think regret about that decision. The constitution ya Kenya ngo kwero possible bo tendency ko associate no wins lakini ndenyo kindenyo mbeli timineti na nchoru kulingana no komayana na abantu ngo ndika kosoka no ready ko subject ya nomination akiani buruburu twenzi bito yuri bato ikali abana inji boka bato chole ninjira abana inji barato chole neri naki obo maene bobo nyore ko maite urigere record ya urigere ability yayo ku manage account kare account tali kosoli urigere li obo kanye kubwao urigere li nekia abana inji bakwegene tengana urigere li your integrity background urigere your accountability nekyo korokana no bwate gento rajo ko tatu anyamiro bakongoro boso gucho kwalento bakongoro ine reto foto gwendo kuira bono disame ndo gwendo kuiro disame mumondo nyamira wigine tena yo no botajira chikweli ndo gwendo kuiro munyamiro wende nak esuti ngoro sipingo eterande siasa aenda gendo batebe ni manager anda mde one wanu isa manager se siasa yeto no ligira ndo bachiro na bande bache lakini manager na bwate kura nyasaye ne rokoru ngakikero keliko bogava nangetegeti amondo siasa ile to mondo kurusia suti oiterete siasa asoke gari akole ebinte binga atikana mara siasa lakini ji county nyingi cha succeed ji gavana chawe njoja kurese siasa jaitero murango uri siasa cha rusia suti cha tikamana siasa wakole gasi anyongo nyanga is one of the examples you are mad era rizwanga ya derivative ndo kia even ni jirani Italy otemera okole ibintu bikorokana nyo to kwano mane udurumbo ke no kilifi governor no modana be for a long time no mosani one lakini tuatika na indumono ndikia vile tuatsinyiru bigotika mana siasa tuasindu gotika mana yobo kurumi tuatiro sinya mangana yobo nyomba tuatiro sinya mangana yo igendo tukoroka obo nyomba yani wegenete na to gukora gasi na bantu bande wika bantu baba bomana bakolega egasi iyi wita account yito amagendra bororo nakito tena bono uchibosyo abana inchi banyamira barora makora y'abantu abantu bande babere bakobarutira chinkwana chimbese bali yaboro kiryogo cha naende to kono dana ki kero tena ofisi ya serikali wasende yonse abana inchi bakoire oiruoro weire orokia maskani ese ofisi iliowata na okole kulingana na constitution ya Kenya inegoteba article 73 1 to article 1 73 article 73 ya constitution egotebera kero any assigned responsibility oiru teli oiru gambira abantu oiru wetugutane okolera abana inchi gasi you don't rule them you serve them ile tofauti yarona ki na wana nyamira abantu abange ba indicate rikiri ari naki barabumba roro ko gambira abantu banyamira na bawade bikireke ayo wazene kembia kire na wade majete yoga wade wa majanaro na wade istimate yoga wade wa istimate wade ta unistimate yo na ndo bachi koro jete yo wate chitaun jetu na wate vijana vitu mbo wate sawa so karo wate vijana mbi wate vindu biko kora na wate chiba wate bank chazire wate chiba senjia sire na bantu bako buli gibiro bako buli banda bako buli biro mbali kora na wate bank baikara so litu geli mbese panel barengi okoko okora igo eli korke matumishi mabaya yo borai karo iro borai
obwenete constitution wateba you share power n'abantu abanenchi bao obaraho bategerere igitanyala korekana Nyamira gose gitarakorekana ororo orento obongo bwa barai baroro egere na enyala gutwara enjera yo gotwara yo kolegas ikiringe kogera na ende mono abanenchi ba Nyamira bachire kondigina ki umwana ominto umwana oito nindu tokine ti Nyamira utagocho tokonya buri kegera no totegere gochana omukanye kuore okore gasi nindu egere gose no turindire amari tu Nyamira wito bokurumi wito bonyomba inanje ngento ngona bateba Nyasaye gakongo borai naende kuno sabange kwa niaba ya wananchi ba Nyamira ninde beke serikali yote chinyomba chonsi picha Nyamira njiroro njimanyikaine ekere ngo kora magendro ane ngo na itiriwe budget kire word wike tuale budget kero naende wika nteme ko korana ki amagendro ko kora Nyamira achire kere wone ina bono ninga nikere account ya Nyamira chiwodi ya Nyamira 20 kere yemo eboni ya mache bo amacha yabo bago siegu gali tuoni amacha ya bekure chichubaima yande to beke chinyomba che egere bichane bito binyore se ba kolega negati ya yanda mange kera tokanyete abananchi na baro ba kesime ase studio banyarwa bakururi boria soremo account ya Nyamira nemanyire ko begati echi account chirichiko koribu yase ekemeri yechae abaremi ba rerere sana samatuka banga babatebange bonus tracha kiringia bunayo engineer James Kemori kwikira boniga nebane kiro taraso asoborai umuchando yoga bwabaremi ande mono bechae abange bakurwa se account ya Nyamira ngakimwayo rigereiri mbia mone seli swali eli amangana yechae obuli mwecha Nyamira nitanda toteba ntubuate obulimi wechae bulembali bali ese account ya Nyamira ntubuate chikambane chirichire multinational corporation chiri na sasini chiko simekecha yabo gali ase kiwange kenene ntubuate abalimi aba kawaida ninjo yomo ninjo no mulimina togosimekecha yetu kulingana na asinya saa tokonyire tobeke amakungwese bogoche kabire ntubuata barai watenete chi factory chito chi bakumane chi wetera KDDA ntubuate abarai baito bali watenete chi tundu bali chito se chae bopimo ntubuate enjere chae bwende kurusu mugondo echali egende factory ende kama wito barai oli mi wito bechae neke chi barabara chiri to igorete Nyamira chiri bando kora kiagere serikali njire tendenete njire county tendenete chiri to igorete barabara chinyenge njire bakora kere mbura yature eja ekorare tundubali kose yakora chinsa chinyenge tundubali kulingana na kobera kuri abedrali equality ya ira nanze yara demo kobera ali demo kuoma yekoba kerenjere yaru setu mugonde ende cyo gusiwe sefak ige inero ngoitere kere to ikire factory injere to gutumia kuomie chaeli ne chingo chi mono ne chingo gutumika chi binyoro bitali eyi nero ndugwenda gusoka isiko to ende benchmarking chi county chinde chiri cyo karamono na Murang'a ne chinde na Kanyanyeni na refactory yawe avere monda ni ere modernize tumanye njere kitura tura kwanere ne Kenya Power and Lighting bada ko ne factory chiri to nyato wikeli waste mororo era tunyala kumayana kitukumie cha yito etuale retain e value yae ne grade kiaye imano wika ejukumwe wondo wako management nata batinene becha wake TDA abantu baito wika basoke bali bakulikoligie market bose Mombasa bose Dubai bose China bose na America bamanye naki inake bako irecha yabo Mombasa banye auction erente rigolirigia nyore twa irirecha tayari ya kuniru etaikeretio quality eta care international markets ne Mombasa ntuli kunyara konyone igo obotenene obo bwabero amangana yogo obosombi wecha yabero bokong nibinde byonsi ipi esauri oborayo bobe bwabero bokoba Nyamira otachareti nana korono imane chayitele ntuli gete Nyamira ke gosoke goche tundu bali bolu no tundu bali yanere ga enzo ko se mecho se
Wase kya nyoruga ngicha ya weta urira ga igarere ende tunduba etunduba ibini bintu kwendo koro kinexa no amakora so kagali digere lingikero nyorenge kora kantu buronge kuonera abaraiba bali ubate 20 abara ba MCA na bali bacholiru ubwaterane bike umuchangali imechanga tundu byetu bichire imechangali ndo sinji basaka kutokora ina kwali getinya mira wone bwate 157 accounts uzinije ende balimo 157 accounts kero mo dai gure constitution ya control of budgets ngia goteba awateba tutuari chi account isatu ngi tutuari chi account 157 ni no hengisi yoke account ene bwate chi 17 okuri chinde chinde ne bwate 3 to 4 ngi tutuari takere tutuari chi account chinde kuchitumia na kiko so kya mali aba na inchi banyamira isiko chi barabara chi tujama na kuru emechanga chi barabara chi chasinyo kore rami naende ekine kito na barabara yoito to kwana ne serikali igoro chi barabara chinde chiri bwene utene ne serikali anda mapi para koruma bonde ne kwenda magombo nja eti bunge ebe kwirami egeri ule igale totegeri chi barabara chiri chinde chitara korbo igo abara yoito na barabara rwanere kabisa chikoru chibe kwirami egeri tutikuna kubeka chi baro mochanga chiri account nere account yitu tiga mangana ebintu biko nabaso ini buyite gosoka ese bawo chore ese bawo chore ye chigari chiri tie cha na ne account yabe ko genda inki bataire ni chibese chiri bachirende nande baro seli chibara chitu chibese chiri kre chitakiro gukora maendro ko yona wono nchiyoro ndeta yogote cia chite toko bodu wate bintu maite toko boli nguga tole wono bintu bya tokongeire abana baminda tikaturaru ribaga hasa abana inchi na baro banyare ko ba narora tware ibori eri mubose abere enamba ya studio mwancho morigeria 0788 6 maragatano arafu isato omwerio na bagwa kesi mia studio osange no mwishimiwa engineer James Kemoni kumuboria egati yemiroberio eriarengete guchia koene kya kerara nyore oborai bwe county ya Nyamira nyasaye kawanja tigatura chaka noyo egaiga toigwenga ki agoteba hello Ensoko TV oyo nyangari kuruga garenyo karibu sana nyangari omwako inumia tatigalende wono maeta mangana bweresire buye goro yobore mi goro ye bintu binde na Nyamira tusumbogete erebuna gago kolega cia serikali onako enda device no nyaribo gweka matebi na ke bintu igwende kogenda eri akabere kuburia robo gaba otebi na para nsi nyomba erebono nyomba kiale Nyamira nje no monoti mugirango ndekuruekere origire mwana onde korunyoro noti mugiranga agasega siria okara usoto konyire njerende ndisi simijabo bali kubwato maitero mwakera simi bali kubwata orongo sinyuna ki no bishiria beko na yeka bono ya change kirere jira era na bako bega banengi yabo ababori na beregago rure ritangani ntu akwandira na kubori abari ya bara robis ngakimwa abakonyere wikira nemiroberio yabo nando bori rinde kwatango balance yole chinyomba aya nyomba kyo kwanza kureka batengira vya mwana tura chake ritangani oborai ritanda kinda chakira liswali lile rahisi sana oborai mboli gukora tuliko ba better leader based on nyomba kwaru eko oborai yomuya kulingana na makora ao ni experience kiao ne enjira okwiresa okorere na bana inchi igo oyo dede como ello mbandwete nje kweso mugrango ndwete na nateba ime ya asakoro kumongolis ere ime ya buchora ward Nyamira county nateba igo aya no mugichora igo bono ore ni na chako we introduce yao abuno ndwete lakini naende nateba igo inje nimete borabu nimete we buchora endo kende lakini ine bano norwete aba grango ndubwati borai bono no boli ede bizne ka bana gaiba ko mugirango bore ingi kareta foi kenene ama ibintu byakora kanebia atakumanya na ki nto beko nyomba busi no wasero na kirigendo tigatoragere tuchingire kino mwele tuchora barai umuntu maitu ratinene county yeito tunyore amagendero kirigende ayangwate aba no chikobeka egento kyabusi kuchora barai bonsi barwa sinyomba chonse cyane indongo teberego uze kurigere structure ya Nyamira governance structure ya Nyamira which is in contravention of the constitution ya Kenya ego te deputy governor ne timu yaye
abange barwete nyombe yangu wake speaker no mulimu talinye gukwana ya record nera ali munyerocha bono linde abantu abandi barwete Nyamira Kitutu Masaba nero Borabu nero Borabu ngaito ko babarocha Ego dene serikali ya Nyamira ile kare nyasaga ko ngubura kingo boro na ende kingo iko na ende nyenge ngo bwatoli kero geke I will appoint serikali kirumo Nyamira ro ti constituency nya ti wata abantu baisaine nyombane mbane nyole mbatato lakini barwete nyomba chiri cha chonsi biji bitoko buru birugo biru byigoro birugo byagati tolenta abantu bitu baratokonya but you perform nyogo kora tolo kora gasi ndunge abana inje bange chukumu yokurusha umuntu gasi yamusinyi emero bire byora chikone kiko sobora nabo ribori rinde ngwa kwananga emero bire nero kwene kiriyo gokonya abanyamira as a person lakini obori nga ili bagari agobwata sa serikali wakonyire munyamiro ne bwensi na akonyire munyamiro abange inanate wana akonyira abanyamira ndingete indigata abana kuru nyamaiya yo maide na maide nani karango jo goita chukura ni mboroki banko bebo abantu barole chuzi na lenga bokeira ni mbata abantu ndigete kuroro yo ndoje na roje chuzi na lenga kereyo ndigete ando kuro nyoro lenga kereyo sena lenga na maide abantu bate ntali bagateba ni no ngosu sominda abana ngokorande ki nimbaligete abuna abantu orete not mugarango barwete nyombe ito yabo kichora nimbaligete ni Kitutu Masaba ni ndigete abantu kada no drive ko nyuma Kitutu Masaba ko ruoro ningi borabu ni ndigete abantu ko ruoro ngirene kisi ni ndigete na abantu ko ruoro yatore go ngaki akobori go oriore ko bana oseno konyete korengi oigure gagu hello Nsoko TV Hello Nsoko waire ngo to sangana hello Nsoko hello ngo to sangana yare karibu sana waire buya waire Peter Mungei Perwa Mawa Ward Peter Mungei waire buya karibu sana ripoti yako ndiria se mheshimiwa hapo tukupata ripoti ya nare nkomorio mheshimiwa nedi umaete ripoti ya na nkomorio engiagera nabo togocha twanyora abarai bagocha batobori chikura bujaibo nebintu biri bagototei baruchi gotokorera bakonyora una bintu biri gokorekana bono igo togocha twasinywa ekiagera una bono uyu mintu uyu ruororo nabori buya sana tingi bwiti bose musibo yina mwansa eri bori ya bori Kenga nonde raini eyo ekere umuntu kwarorira agocire atayikora une bintu biri mwanya kogenda omotebye ekiagera n'obwanjani tugakenda mutu obwanjani oyo n'omotebye aiga ndojegaga gwakorera ube utakorera byabo nayiga aiga mbuge nonite ndoje kyandumire nkoire ndiore igago nkorengi utatagete bino kwaere sari ri tangani korende nabwate igenga muri neke Nsoko TV ale Nsoko TV karibu sana ngo to sanganera oyo omwaka yo maigaza no kyo byo mo kwa ko mo jona kurwaiga ense hemo ya Nairobi aiga ante ko wori mo kiri aiga ebintu mbire bibera kwane ira bulande kwa sana bo ko zera somo ko lisiaria bangise itomo macho ya kimimindo je soba diesere ali oti ko ko mosigo laria egento ngira kwane ira bwe kia iteseni go dikoba esemo ya ikonge mpare no boene na esekanya kya nege to ya kiri ndibia kya tuwa bibwati tuwa birigere irie yukwende jibe kiose na roko oyo je pome ti oji keso ti ba ma kwenda sondo aya iga gusi onyo ole ngoro litangani ande ejibatu akikisire mpa bata ko to bebe akikwende ne che boro te we ande esto ke te boro egento ngira kwalire igoro ye chai ekai gusi ne bugane kine buga to bokongo na mu buru kwanda igoro ye jikamba nali jikamba lino jirange na bo ye galie muna bono sasi ni ke jake te kewe butende ali muina alia
egaja pakange no yauga muino wa gesimu muino wa iga factory ke bikebe no ere mataria ngo bantu ngo je bari bagenda isikone baji gusoma igo ya machani ya kyakorohirwa mataria amachani aria koli bwali sasini ngo nyorora machani aria kera ko na Mombasa amachana bago ga PP1 ekera ko yanda ko yando ndi busi 300 kilo ara bwe ko chaye yo murimi ya mai ko ndi busi ni singire ngo murimi uje kwa wiji singi komi ekera bana yo boga inki batakira matari ba somenya ki kamba ni muna kiria nya kitiko ya machani ro to kwate kamba ya sasini gali egitu kwate ma tororere mumbuaria egitu kwate rocket abantu bagenda oro bari iri kitikamba kiriko ya machani amachani ali oni buli goli igoro ekero kwanira no so vera ali ndo ja sali na inje na menyororo ni ndo ja machani ali okali asasi ni galia na vere factory ali nkamanya cha machani yako ya koniwa kwa mwigoro yiga bwa magori na vere kurine tura chakiro yo bari mukwate abana no murimi bwe chae ndete ko matebega echae inche bono nande tintenete mana chae kirongi yonte nete nyamira ali mbwate omosiko minto choro murayo muya agotenenere e county ya Nyamira egere omurayo yo muya okoro ku engineer James Kemoni nande na kuigure ne ro kwanire wire goro ya sasini ira ni chibese chitake linda abana baito igore chibarabara chito etwara ono ene chinjera to guchira chichiro chito chirwa sigetari tinda rega bana yitu mwachole takakogenda ro kwana na bantaba tinda raba bunge baito bakwana kwana na bantaba lakini na tebire naende nalire chira ngukwana baka abantu banyugure na tebire kingobe gavana ya mire naende moko ngali bana kina usabiri kura ya noko bokoko ingai kura yao nturumboke sasini bakwanere ese bintu bitarayikerana torena kibakorosi chaye yabo tokobye example kitorende kolega Nyamira seito se abari baito bari njira nero akonye oborai bwabono kokora ekerenge biki oborai bwabono utaraira oborai bwabono roje no erio giriro rio kariuka ingujo kwana roraga no endenyo enyombo yo mondo gwate merangu gweso enyombo de ngo jande ngo degerega egendo kendi yakabero mwango na mawawa na wose tuachire kuboli ega bana wose yako amine dimetingi ngosikia whatever egendo neke abana inche baito banyamira ni numwachole tabarai ni numwere democratic right yo kuboli sobo kongobole induna bande tuatenire seji forum tuatebire sobo kongobole ni numuboyuete igo ndo wateba ina umudeite toenda tujugo beterio mondatu alike tuatebe no professional banyamira tualikiribe no ne momranda yogo tebio morayo nyamira acha to bolio bakongwesu tore nyo taranjera rando kumo beterere lakini ngaki ne ya ndu twamire liba gali ya kolegasi ya abana inje ni gwate marking scheme mokora bia kolire mumede to mokora dara karo bia mumede lio bali ai ninki mon na robori ge obaene kerie egitange kire ringweta kere konge inje kulinga ne data ri na rolire egitange ge rero ingweta kere konge lakini ngiri goita gento kenene aka station lakini to tena ki avara wetu tu toe ina toe to kukwana na mono nindu toe u station yenene iri torabike no ene via sarororo tali asido goje tu abando baitu baikera so Nyamira ide gotokonya injinane bodi umaene na ene bote yando baitu umaene e wiki eri na bono abatenere bali baronga bate ngaba bulugoro ngoro gitange giko kuna kere Nyamira bande bingo kuna kere Nyamira lakini ngeli kenene nate oigo nate wana ki abara yitu tuatebire na tuarisi issue na kitu endera kukwana umurai uito onyale komenta ase egetange kerige goso Nyamira netaba gegwike town yitu Nyamira enene kebe kiarosiri egetue kenene ese turakorera biashara ni twende bintu na kina makindu ke igas asogotaba ane nimbwato ukwegene serikali yitu te kwanga gototegerera yaera ni ndunduruite bango na ndi ni asogotaba kwe station hiyo nene do you think now it's a failure ya leadership yugo tabamo bose go bargain for this because bara ko bamo kuna gwata ire ona ngomba nyore tegente kenene inge okay kuruna na se to na te bire kim ege Nyamira itinjera to obora witu bwa beire obora emboli na ntubwati obomo no obora yo kero butali obomo bintu bindi magendo tali kunyara gukorekana
omorai oito otenete Nyamira oiru ribaga boire n'omorai bwense His Excellency the President akomobori magani kiobwate ase abanyamira oteto ebintu togonyakore no bolimo juzi nara kisi juzi nara no enkaro kali tali bwire ribagira mwete naki tutete siali bene ni kwere ki konge gorali bono obore ono butogote ogotatuara obumo bwoborai ababunge bakwaneri ogerimo egavana okwaneri ogerimo aba MC bakwaneri ogerimo mwanya gitingi totali okwaneri ogerimo kere ne bankisi omwe yo gento kiri goja gotuguna tole twenze ekine kiyo kugera tutaranyore gento tutagite oyo mumora yo matebe we don't have any political value lakini kile to dena bono tisemi go to chamo ngaki to chamo ni tutokogenda tuagendamo no mumora wenze ka to kumukwana yore nyo egetange kene gya inyo ege korokana tole uchiko ego bali no bali waro opposition twenze ipito ndo ndo modena ki ene to no professional banye miro to be kuoro yari ndiria bana siasa bako bako myokali bako na nginde ndo tuwaye tuge na ngi yego kwa yego waimuki professional banye miro bake waimuki viongozi bichi kanisa bake waimuki ababunge waimuki gavana waimuki aba MC bake waimuki abangena waita bake togenda oro tosabe gento tete gusaba gento tete ni gitange gichinya Nyamira giseine gekonya Nyamira tigatura pate bire chomo eri ogaiga ase okorigia gukorera erinde tonyara koba togokwana echingaki onyara koba koko I gogosoka kurase studio oje gutumuka nare gaiga Hello Ensoko TV Ana Wairevia Wairiro yo mambala karibu sana ase studio chetu na tuna mheshimiwa libori lyao libori yana ligotewa igamiruka nkorwa oborai no wia Kairio gire TV ya unarito koigwana libori lyako iga mheshimiwa nyara koba kagokonero mwanchu murekero gwa Christmas studio Hello Ensoko TV Hello Ensoko TV Hello Yokora tabwati network gago Hello Ensoko TV Oyo nyangale liswali dene belimo ko gakyo nyanjere nari ko boli naki Intura jitoro jibono basi nyurwe ketange gekere ikonge Raito raimo katwanda mane tuwe kana mo raito anda mane kabisa to tuwe kana Nyamira ego rabaraya batachorete baro basinyirwe nere no yo mobo because yekeroro obwento como presia abantu baito eka aga station yakwa debira gasinini na sande kometi kwa bibarbarwe bitene ntuna Nyamira barabuntu to tumekwa twatumeko twagende chibara twatu orure libori ya gago Hello Ensoko TV Hello Ensoko TV Wairengo to sangana kurwaria oyo nere sumo Lawrence Nyamira Kenyambi era Ensoko TV oyo Lawrence Kenyambi ndokoigwete karibu sana wana ligolia ngo mwezi Katele ngo ambi ngo request na ege pangriye tireli nga alkwet wana kare tua gire chikura tua jolromorai ande to tua request ke kogara kera babunga mara bago tuwakisa parliament banda badanga tegete ege tage bilingo takia lenga Nyamira na ibule ya taiwatiru ya kunete joara nini yo no nabona ndabarambye nabona ne omwisiyo na ukwana byego nateka na kwani twamore chikura opore gago nandekero bako bachora mubanekerie amagendro nande nere buya nande muchiko bwati murai wense kwebera marenkore ngiye yutika to yire bune eyo mwerio ekero to gochiko korere nkwane ito botkoba endo na debeneke inche tinde tibote wa mwana mage ndararo le record ile kiriana gitange ngiyo Nyamira abarai ne kiki ngona kuini ngona komentara ne ngona kuirorera yo to gochora abarai tiga to chora abarai abali mu abarai abakanye ku abarai babwato umanyi barakwanire ondo bwensi Kenya ga o gento kirki oro kiri na abarai baito to chore ta bande bamaito no endo ba chore tu babero ofsigete mono bugava we county yeito kirine kige kogera kero tu eruri bagari ogoteba ingi tutagete twasi ogoteba ingi tutagete umwete nyoro godete ochibuone no mwene ngo boli nkyo koli ontebi inje ngotebi ento koli ninko egento tarandi yo tagete
ike kiabiri nyamira yo koro kere rituko abantu nabangana baranjera na batanjera na mbakeroje igo intumbara toborai dege to gusabira oborai toto tuye binti bya abantu bande basinyira goko na kiki abaganta bange bakire nyamira ko ebinyoro bitu babaje konkwanda naki inju tokonya negasi osaye no torusio boso obosoku igo liswali lirinde no bono mbwendo kulituta so murayo nyamira bamuboli naki aya matuka gwachire kwalo tango erande utware ngumera no murayo wense kando ngikwa mata ito tete nyamira kebo aye ababunga boito bali muraiga ingimwate iro murayo wense induma na teba abantu tokole serikali public service ya serikali we cannot advise and implement projects the way they have been designed. But about okolobi yeji project chikoru oraro bichinga sana. Lakini ni project ene ya serikali iruwete isuke gachakira chaine gachaga to gokora. Na abantu baito bali baroro na hobe to gonyo push na aba mone leadership yetu ya National Assembly ni governor yetu ni team yae abantu bali sita ni women rep kwerende ne senator abuna abantu mono na professional banyamire nyoto irulibaga obwende bwo go push ndaki nindu nyamire gatoye wege taligie yetu yetange gwita kyara nguru tuli bangu na ngaki to gutunyamira kanda ali to bwati kende gekoroka nando bwati airport ndo bwati university ndo bwati kende na no ndo gutigara ndo gutwe tole land rock ndo asata yito gupu to sokara guchi igo ikatote megendeke kerokyo tindengere tinoko kwimukia mato iskona kike kera konya banyamira ende kwenda no konya kera gara ibaito bagenda ali murai ndo musigete ne rorofsi nindu to amachorete na bago totegerra nindu atoe egento kwenda okoro to chenchi egento kiriasini nigasoya nyamira ime konyo mwananje asagia sogokorera bono tiga tokweri baga kamera yago gana bogo kwandra homo nyamira abago mugusi hase ogokorera nkwani to botukubwara mbiyamone se ko ngari bali ogoika igendo ndate ya nyamira abantu baminto banyamira nale ko basaba mono no konyenyekea na maskania manene mwarorire se county to ya bere se miaka ange 7 ange 13 kurise amangana a devolution achaka ikaunti ito nere county ya mebwate amalia rasirimali amango wate marwama ya wate mie kokorabia konyole mbura kerali tuko wata abantu basome to bali Kenyaga wata abantu bange bali mumbu lakini okoligiri buya na bokora nyamira magendera keire na bara itwa chorete ni to waitenga kiyo kora igasi kwa niaba yetu ase uko babekera chukura bando mami ndo nale ko basaba injine James Kamoni ingali bageri 2027 geweika bakolere gas so kali buate kadi ukwe uko kadi ebijana bito so kali na waraibande bali bonsi bitu taite birogo ntoje kwe bisa nyuma yondo bwensi na wono ntomaito mwana tonko buli aroborai ntuna otoli nyuma nere lakini rende abarabe bali bantu kuli birogo ebinde tiga toteme abana inju boka batochorera abarai bagoto batokolere gasi ya nyamira nyamira one gentete getene manager otegete gusirio bukuru nyamira otegete gusirio nyumba nyamira orakora magendo chiwodi chito chonsi otari kuligereri amangana yo kuligia mali oralente estima nyumba wera okwana Kenya Power Lighting orakonya we amangana masoma ito awana baito ba ICDC banyore banyore se abari bakuri ku permanent pensionable orabeke ese birasha abana bagosomera biwate estima biwate no labs je computer abana bakora ICTC egere to bemba abana bitonyale ukine kerero nensi yakinire yabe ya onjore ngona ariko basaba abantu baminto nyomo dageta mache nyomo dageta estima nyomo dageta nyagitari jito ni barabara jo jenda boronge nyomo dagete umuraiwe kianeti ora kwandira umuraiwe nse ora nyenyeke na abana umwana ominto
egere tunyora amagendo Nyamira tunyore egitangi ki gwete Nyamira security ke gosira negati amagendo gosa kwabera so kuna tase ngencho korerani one of our senior leaders gasegeta senikega urutira mabori abere se tutuyera niriko gukorerani ande onachika gosa kwabera so ko nacha agotabengi county ya Nyamira tebwati cemetery. I don't know whether that is true. Nande amangana nara ene kiwa matukapo angoga katia county Nyamira na Kericho. Agotebanga county revenue collection ele very minimal. Nara liogo chiko enekia. Na pega agotebanga county Nyamira inflated wage bill ya 52%. Agotebanga na ego konyora uburai ngakigo chiko konye nseme yu asengencho that one as a of 52% wage bill ya beretere paralyze as a county assembly kerogo kodrani na kila rote wale na bantu ba minto umurai ingoborai yobo monsabere naenda mongoborai tokole gasininu mogendra ko gamberu turuo soboro tubole togambe na Banyamira inanateba ningi kurumi koru Nyamira mangana aliasire aso kuinishwa na digitize record chonsi pese bango egoitra M-Pesa yaso account ya nintu alechi account chire chinga sana chitali chinyinge chiri tokurusilia abantu bano kurusilia mali aito nimbe egavana egoikai abantu baito bibinyoro na kubakwana na kumanya bakongo wabo ninteme na bono kwaro cyo bosoku gwatoire na ona nare gocha gochabo nimatotara rosipara tokorosi gitari tokorosi barabara tokorende bijane bitu bibe part of the government ya Nyamira ibijane bitu bibange binyale sibiko sokera by inviting investors kurusko bache babeke ama rasilimali yao na wale wale de county chinda babeke chi industrial chi matoka itu chikole vari addition abana bitu banyale sibago sokera ense na tomete na inde tomba to mwali ngui kole gwa kole sawali ero bosoku mono gereso ko abantu baito igesaku yeito mwanya getinga abantu baito baje gutoka ari Kericho babekiru chinyomba chitali chingiya na ndikorokio ago cha konene ese mwanya bantu ninteme chuchini tuale public cemetery ari Nyamira ase abana inji turaiwana ne turakwanerane ese togo tuta abantu baito egere tisiri bosoku bore toroche Kericho nseme wage bill yaso kukora wage bill ito nere igoro lakini ndona te bantu litsuko buto mundo ko buta bantu ekolenta mwana mangi nyo kubaterisa karalia na bokobera office okolega sinintu endo tora kole kera era abena tokona kogenda bantu kara kwa gotire kwa retire ndo ko recruit montonde bali baro na buto ko retrain baso egasi lyogoko okora ige wage bill inde bakonye tatu lakini ekine ndo kere long term dali ndo kuikonso okolega mambikera abantu mbaro mbabwategisaku mbabwata abana tulikwa no badena soko kuruga abono ngole indubye byana ko bategera kera na bana inchi naye nduri yenjirenge omuntu nakoritaya twa oliororo twa retrain so agari egere tonya tupunguse tonyora abantu baisaine wale turakore gasi na barabu ngaba Nyamira na batakirama nyegene teme sutie imba kolera abaya amaya nande ndogambe ninu ingari bageri naende tikatobe nyombeli mwanya getinga twins nande ingake mocho kuna kungaino na tuchora abantu kulingana n'ikinyomba baruwete ntoji kuna kungaino na tuchora abantu kulingana ne ngosi bagosi ugosi koro kutoragere lakini omwali ge ukolede beliga eso kigavana thank you teme komuni kagianka ekiya getalikwara kerenda maendo Nyamira biemono tiganya sawa sasa biemono asagia ase ogokorro gotkobwarero biemono engineer James Kemoni ase ukwira chinga kichao gusangana into ase studio nogusaba kwanenga wasemire omwananchi omorigeria omogusi na nemono omonyamiro mwancho omorigeria ncho nogosemira kwane kwanyara koba gokwemanya abere atatu kurwase homogenita ase studio ritukoria rero no tugika omwerio asiri bagari barongo yane Frida Kerubo ne timu ngima kurwase studio ya kabere ya ene kyamarigo ne chibi chango chara senchirengia tokogandro twaro butkobia na bigo gandro twaro borigerio bia kwemero biregenda tasembeo yensoko TV nyasaye ka wanchanande tumira na sembeo nchenkor kwa Clinton Ndigi Biamon.